Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin, phat sot tah jouva video hung kisem kit ahin, ajeh chu boina halkhat akinei jeh a chu i video computer course ho vel ina sei ho, Illustrator, MS Office ti ho ina sei ho ina sunjom thei tapouvin, ahinla tua hi sunjom ding ahung kiti kit in, halkhat ahung ki-ong kit tan na, aban ban a in sei diu ahin, ahinla tuni a hi achom beh khat unboxing, earphone unboxing i bol diu ahin, hichea hi gah ve leu hen alim hi imu diu ahin. Hiche earphone hi comment ahung kibol tam jeh a chu eimi tulai eimi ho tampi game kichem i dimset tauvin, hijeh chun earphone itobang hoi ham, game a dinga itobang quality manlhom tah a mu thei ham ti ho isei uvin na. Hijeh chun hiche comment dungjuia chu comment tampen ahi phat na chu ken jong hiche kan sem ahin. Earphone hi tampi akicho tan, MI a hihen lang ahilou le Vivo a hihen lang, company chom chom 300 400 man ho jong aum in, chu jong chu kijang soh kei ahivanga gaming hoitah a professional tah a kichepna dinga chu hithei lou ahi. Aban le YouTuber nahi a, hita microphone ho vel najah ahile chun hiche hi nang dinga ahoi pen hung hi ding ahin. Ajeh chu ipi ham iti ahile, hichea hi boom microphone akiti in na. Boom microphone extend akimu in, hiche jong hi gah kitoh jeng thei. Tua jong hi ve leu chun ken jong hi gatoh ahin na. Katohna ahi, ajang ajang ahin, gihlou ahin. Aban le itiham khat na nadei lou ahile nabodoh a, na hichea microphone agui a pai najah kit thei ahi. Aban le agui jong hi iga, ikhat na ahile quality achom beh ahin. Quality hi ahoi ahoi ahin. Adang a ho toh kibang lou ahi na. Hichea hi gah sei be leu hen microphone ni um ahin. Aban le itiham khat na computer a najah nom a jongle hichea hi data cable extra peuvin, hichea kona jong hi najah thei ahi na. Hiche a sound jong hi quality hoitah ahin. Itiham khat na PUBG lunglut ho nahi ahile, kei jong kakichep ahi na, ijeh chun kahe in, gamla tah a mi hung jongle alhai kin ho jong kija, aban le kichen tah a, earphone dang ho toh kibang lou ahi ti chu iga sei thei u hin tin, aban le hiche next photo, aban a photo pa hi gah ve leu hen. Hichea a bass ho, ahilou le dynamic ho, ajat chom chom jong kija thei ahi ti, hiche lai a hi detail tah a explanation apeuvin. Dual driver ahin, ajeh chu hichea hi speaker ni namu ding. Earphone langkhat na left right aumin, a left right na chu ani ni a, left a jong ni namu ding, right na jong ni namu ding. Hijeh chun hiche sound hi hoi dehset ahi na. Aban le hichea jong hi photo apeuvin. Hichea hi 3D stereo kiti in, hiche surrounding, earphone khenkhat chu naicha ahung hi phat le bou kija ji ahin, ahinla hiche hi a surrounding ti chu akimvel a mi hung lhai ho, gamla tah ho jong kihe thei ahi ti chu avetsahna ahin. Aban le hichea hi, hiche hi a compatible chu hiche lai a akijih in, aban le hiche hi adehsetna game a dinga hung kisem ahin na. Multiple ti chu platform jat chom chom, game jat chom chom a jong najah thei ahi. Hiche PUBG seh seh hilouvin game dang dang ho jong nakichep ma ahile, hiche jong hi jah thei ahi ti chu ahin. YouTube nasem a, itiham khat na sound disturbance a um ahile, hiche hin noise control jong abol thei ahi ti chu ahin. Aban le hichea a box sunga hi ipi ipi namu ding ham iti ahile, hiche a box chu ahin na. Aban le hichea hi warranty card jong namu ding ahin, hichea hi warranty card jong ahin peuvin che. Na, hiche ahin, aban le hichea hi data cable ahin, hichea hi earbud ho apeuvin, hiche chu ear tips na, ear tips ho apeuvin, hiche hi ahin, hiche lai a jong hi a picture a jong hi imu diu ahin, hiche a company min ahile CLAW, Claw kiti in na, 3D sound kiti in, aban le hichea hi gaming earphone ti a hung kihe ahi. Hiche a model ajat chom chom aumin, G9, G10, G10, G11 ti aum in. Hiche G11 a latest pa ahin, hiche hi hoi tho ahin. Aban le asunga um hiche laiya hi halkhat detail ahin pe uvin. G11 earphone namu ding, hiche chu hiche pen hi ahin. Aban le data cable boom mic akiti in, hiche pen hi ahin na, hiche pen chu. Aban le hiche va ear tips kiti chu, hiche va size thum ape uvin, hiche va hi nangma na bil toh kitoh na comfortable dungjuiya chu, alen nadei ham, aneo nadei ham, ahilou le medium nadei ham, nadei dan dan a natoh thei ahin. Abana chu PC adapter kitin, PC adapter pen chu hiche agui pa hi. Computer a itoh ding teng le, atohna ni aum jin, khat microphone a, khat a sound a aum jin. Hijeh a chu hiche laiya hi computer a natoh a, ahinla na earphone a chu a pin khat bou aum jeh a chu hiche laiya na earphone a pin pen chu hilaiya natoh ding ahi na. Aban le warranty card ti chu hiche laiya paper khat warranty ape uvin na. Hiche chu a box a um cheng iga sei thei u hintin. Tuhin unboxing bol u hitin na, unboxing akibol in, a video chu ana ve u hitin, a sound vang halkhat, ajeh chu a sound hi akivetna dinga hung kibol mong mong ahin, imacha microphone jang lou beh a hung kisut, hung kimoh sutna tua hi ken hiche microphone chu jang a, hiche earphone chu jang a, hiche video a kan sem ahin, a sound vang halkhat hung kikhet mai thei ahi, hijongle ipi ipi um ham, asunga chu itobang ham, a design itobang ham, ahilou le aphatchomna ipi ham ti vang in sei diu ahin, hiche chu ana ve u hite. Hiche bana chu hiche Kuki channel hi subscribe nailou na um phai le, na ki subscribe jing thei u hi, ajeh chu hiche Kuki channel a hi koi tobang computer nei a, ahilou le ajah ji helou, amo um ho a dinga online earning ho vel, online a sum hol dan ahilou ahile greeting card sem dan, Christmas program sem dan, ajat chom chom newspaper type dan, ahilou le application type dan ti ho jong, photo editing, video editing ti ho jong akisei in na. Hiche ho chu nahet nom ahile, hiche Kuki channel subscribe bol le chun, ahung ki upload thah cheng le, nangin jong navet jing thei ahi. Ajeh chu hiche Kuki channel bou ahi, eimi pao a hung kisei ji ahin, tulai YouTuber eimi pao a tampi jong um tan ahinla, hiche ho chu jokes ahilou ahile album ti ho vel ahin, hiche tobanga iti ham tutorial ti ding ahitai na, kijilna thei YouTube um sun chu hiche Kuki channel bou hi ahi nalai in, hijeh chun nangin jong computer ahilou le mobile ho a earning, online a sum ho namu nom ahile hiche Kuki channel ana ki subscribe le chun, video thah ahung ki upload cheng le namu jing ding ahi ti chu kahin sei nom ahin, tuhin a video chu ana ve u hite. Hello, tuni nabonuvin Kuki channel a lemna hi kit uvin. Hiche hi request nan bol dungjui uva, comment hung kibol dungjui a, game ho vel ahilou le earphone lah a ipi hoi pen ham ti nan doh jeh uva chu. Hiche headphone ahile achom ahi na, earphone ahile hiche apha, kei a dinga chu apha pen tia, chule tu le tu a hi, iti sei dam, aman tam pen le a quality hoi pen a kihe ahin, aman ahi ahile chu ahi, 1674 ahin, hiche aman ahin, hiche chu itobang earphone ham ti ana ve u hitin, hiche ahi ahile dual camera, dual microphone ahin, microphone ni um tina ahin na, hiche chu itobang ham ana ve u hitin, hiche hi ana ve u hitin. Hiche Flipkart a pat a ki order ahi na. Asunga box khat na kin kit uvin. Hiche Clo na, Clo 3D, ama hi model number ahi ahile G11 ahi na, G11 ahin, Hiche hi itobang ham ti, asunga ipi ipi um ham ti ana veu hitin, hiche langa vele chun hiche lai jong explanation ho jong akipe in, aman ho jong hiche bai kijih e. Hiche hi aman dihtah MRP ahi ahile 1890 ahin, ahivanga Flipkart a offer um jeh chun man lhom ahin, itiham khat na man lhom dih ding nati ahile Amazon a chole chun hiche sanga hi man lhom nalai ding ahi na. Aban a hi asung lang ana veu hitin. Asunga hi veleu hen, hiche bai hi, hiche ahin, hiche le warranty card ahin na. Hiche ama warranty card ahin, chulai a hi ipi ipi ham jong akijih in, chu ahin khat chu ahile hiche dual microphone katina pen chu hiche microphone khat ahin, hiche itiham khat na ibil kom tah a tua, ta hi halkhat microphone akichih jepna dinga chu kibol ahin. Aban le, hiche asunga agui na kit na hitin. Hiche microphone ahin, aban le hiche vai extra khat ape kit uvin, itiham khat na computer a najah nom ahile. Hiche vai computer a natoh a, hiche vai hi a earphone, hiche a earphone pa hiche lai a hi tai natoh ding ahi na. Hiche earphone hi computer hihen lang ahilou le mobile hihen lang laptop hijongle hiche kijang thei ahi na. Aban le hiche vai hi halkhat ahin pe kit uvin hiche a buds na, a buds tile earphone a itobang, alen na dei a jong le alen a um in, aneo na dei a jong le aneo a um in, ni extra ape uvin, aban le hiche vai jong hi medium khat kitosa khat a um in na. Hiche chu ahin, hiche vai microphone dual camera pen hi, dual microphone pen hi, hiche vai hi khat um ahi na, hiche vai mic khat a um in, aban le hiche vai jong hi khat um ahi. Hiche vai hi natoh nom ahile hiche lai a natoh ding. Hitia natoh a, nabil a natoh ding. Nabil a natoh phat le hiche nakam toh hung kinai ding ahi in na, naham ahile hung kichih ding tina ahi. Hiche asao dan hile 3.5 meter ahi in. 3.5 mm na, hiche ahi in 1 meter, 1 meter sanga sao jo ahi in na. Hiche agui jong ahoi in, a quality hoi tah ahi in. Aban le a sound hi vele chun microphone dang chu a bass hat loi a um in, ahilou le a bass hat lou loi a um in na. Hiche vai le ani ni a um ahi in, abon a, a treble hihen lang a bass hijongle hiche vai ijakai fit na ani ni a um ahi. Aban le hiche microphone vang hi langkhat na kitoh thei lou ahi in, langkhat bou a left side bou a kitoh thei ahi in, a microphone vele chun hiche vai L kijihna hi left side ahi in, hiche vai R kijihna hi le right side na. Hiche chu ahi in, a bass hi ahoi ahoi ahi in, aban le itiham khat na game ho vel na kichep mai le chun, hiche vai vang hi kichih set ding ahilou le YouTuber nahi ahile YouTube ma jong hoitah a hiche microphone mangcha a hi thu nasei ahile kichih chet ding ahi na. Hiche chu tunia microphone hiche headphone na ahoi le ahoi lou halkhat unboxing iga bol nau hichan chu hintin, nadei uva ahile hiche video nadei uva ahile like nabol thei u ahi in, ahilou le choh ding na ding namamo uva ahile anoi a link kahin pe ding ahi in, anoi a link a chu na click a hiche tobang bang na kichoh thei ahi ti chu kahin sei nom e.